Ang paniniwala po natin, eh, sa pagmamahal nandoon ang Diyos. No? Sa kaligayahan, nandoon ang Diyos. No? Parang ganun, no? Sa kaginhawahan, naroroon ang Diyos. No? Siguro nga, no? Pag may pagmamahal, mas dama natin ang Diyos. Pag maligaya tayo, napakalapit natin sa Diyos. Lalo na magpapasko niyan. Pag maginhawa ang buhay, feel na feel natin na hindi tayo pinababayaan ng Diyos. Pero hindi ibig sabihin na dahil walang pagmamahalan, nawawala ang Diyos. No, hindi dahil sa may paghihirap, wala na ang Diyos. Hindi dahil magulo at punong-puno ng kasalanan ang mundo, eh, nawawala na ang Diyos. Hindi po ganon. Kundi, actually, it's the opposite that happens. Na kung walang pagmamahal, the more na nandoon ang Diyos. Kung may kaguluhan at away, the more na nagdo-double time ang Diyos. At kung saan laganap ang kasalanan, ang kasamaan, the more na nandoon ang Diyos. Ika nga ni Saint Paul, "Where sin abounds, grace abounds more." No? Kung saan laganap ang kasamaan, ang kasalanan, lalong nandoon ang biyaya at presensya ng Diyos. No? Kaya ito po yung sinasabi rito sa ating ebanghelyo, na pag nakikita niyo nitong mga bagay-bagay na ito, no, ito nang ang signs that the kingdom of God is here. No? Ang tinutukoy po rito yung mga paghihirap, mga pasakit, yung mga nakakatakot. Kasama na yung kasamaan na nangyayari sa mundo. No? So, ibig sabihin, andoon ang Panginoong Diyos sa panahon tayo nagkakasala, sa panahon tayo nagkakagulo, o nagugulo, o sa panahon na tayo naghihirap. Hindi siya nawawala. No? Kaya ito po, let us be reminded, no, itong sinabi ni Saint Paul, no? Pag tayo nagkakasala at nagbababad sa kasamaan, the more ng Panginoong Diyos ay nandiyan. Bakit? Kasi He wants us to be saved. No? He wants to save us. Kasi ang Panginoong Diyos, ang hangarin niya ay malayo na tayo diyan sa kasamaan na yon at tayo iligtas. Ayaw niya tayong mapahamak, bagkus ang hangarin niya ay iligtas tayong lahat. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa painamang kahilingan, sa bawat panalangin, sabihin natin, "Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi." Para king Santa Iglesia Katolika, anting pugad ning kabiasnan, apalaganap na sa iti karing sablang bansa, ban akilala re ing miglalang king sabla. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing pamuntuk sibiku, ing karelang katapatan at dedikasyun king obra, mamunga sanang metung a bayung lipunan a pasalamat king Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing daralan kasakitan, ing karelang pamagdusa, maging anti sanang mabisang pataba, a papamunga karelang labis-labis a bunga. Ipanalangin ta king Ginu. Para kekatang ngan, kapilan man sana, e ta mangalalu o dirirya karing aliwa, nune magobra tang matalik king dake ning ubasan a mipakatiwala kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, kaligayan mu ing mamunga keng dakal. Maganap sana iti kapamilatan ning malapit ming pamakiugnayan king Eukaristia kang Kristo, a kekang Anak at Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. O Dios ning lugud, iting sakripisyung iyayampang mi, anting kapamintuan king utus mu, ibayu na sana ing pangaku ming maging tapat king kekang amanu, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud, pagmasusyan mi ing kayang kamatayan, king mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing kayang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan, panayan ming panyatang nang mitmung kaligayan. Uli na nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, Pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapamabayang pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. King pung mapilan a pilan katahimikan, ganakan tala ing sablang pakamalan tamung meyangu na bie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalang-lalang ring sablang malapit king pusu mi, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. Tamu pung mikakapatad, mipupugayan tamu ngeni ing kapayapan, kapayapan kekayu ngan pu. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nyanuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yakas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, kaniting Eukaristia, ipagkalub mu kekaming tula ning pamakirake king bie mu. Pepanatilian mu ke arapan mu, e mu sa ipaintulut ing mikawani keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Meyari ning kekatang kapagmasusian, anya me tana ngeni luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, gandang araw, marami pong salamat.